Barış abi, üniversite sınavı bitti ve yaz tatili başladı. Kendimi her yönden eksik hissediyorum. Benim gibi gençlere öneriniz var mı? Sanat ve sinema konusunda kendimi geliştirmek istiyorum. Önerebileceğiniz kitaplar var mı? Var. Sevgili Hacer, bu yorumu Heykeller Neden Beyazdır adlı son videomun konuşma metninin yer aldığı web sitemin yorumlar kısmına yazmış. İnanmazsınız, benim böyle bir web sitem var. Burada konuştuklarımı orada yazıyorum. Yazmakla kalmayıp kullandığım kaynakların linklerini de ekliyorum. Ekliyorum ki konuyu daha ayrıntılı araştırmak isteyenler kaldığımız yerden devam edebilsinler. Hazır bu yorum ve benzeri daha yüzlerce yorum gelmişken sizlere yaz için hazırladığım bir kitap okuma listesi vereyim. Ya yazında kitap okunur mu demeyin, tabii ki okunur. Hatta canına okunur. Var mısınız kitaplara meydan okumaya? Challenge zamanı. Ben diyorum ki sizlere vereceğim 12 kitaplık listenin tamamını bu yaz bitirebilirsiniz. Nasıl bu kadar emin olabiliyorum? Bugün 19 Haziran 2019. Bu videoyu yayınladığım gün izleyenler bunu zaten biliyorlar. Bugünden itibaren okulların açıldığı 16 Eylül 2019 Pazartesi sabahına kadar tam 90 gün var. Seçtiğim 12 kitabın tamamını okumak tam 89 saat 14 dakika sürecek. Yani günde 1 saatinizi ayırırsanız rahatlıkla hepsini bitirebilirsiniz. 89 saat 14 dakikayı nasıl ölçtüğümü de söyleyeyim. Bu videonun sponsoru da olan sesli kitap uygulaması Storytel'de tüm bu kitapların profesyonel seslendirme sanatçıları tarafından okunmuş versiyonları var. Yani okumamak için hiçbir bahaneniz yok. Okuyamam diyorsanız dinleyebilirsiniz. Üstelik ilk 14 gün ücretsiz olduğu için günde 6,5 saat dinlerseniz bu 12 kitabın tamamını 14 günde bitirebilirsiniz. Ama bunu pek tavsiye etmem. Çünkü kalıcı alışkanlıklar az da olsa her gün yapılan şeylerle ortaya çıkar. O yüzden bir taşla birkaç kuş vurmak için sizlere şunları tavsiye ediyorum. Kitap için ayırdığınız 1 saatin ilk yarısında onu dinleyin. Profesyonel bir diksiyonla seslendirilmiş versiyonu kulağınızda yer etsin. Sonra kaldığınız yerden kendi kendinize ama yüksek sesle bu kez onu siz okumaya devam edin. Eğer bu egzersizi 90 gün boyunca devam ettirmeyi başarırsanız hem yerli ve yabancı literatürden klasik, modern, kurgusal, kurgu dışı farklı türlere ait 12 güzel kitabı bitirmiş olursunuz. Hem 1 saatlik okuma zamanı su gibi geçer hem de sürenin yarısında sesli okuduğunuz için ve bu sırada kelime dağarcığınız da gelişeceği için 90 günün sonunda güzel konuşma konusunda çok önemli bir mesafe kat etmiş olursunuz. Ne dersiniz? Var mısınız bunu yapmaya? Öyleyse başlayayım bakalım hangi kitabı neden seçtiğimi anlatmaya. Don Quixote. Neden seçtim? Çünkü edebiyatta roman türünün başlangıcı olarak kabul edilen bu eser pek çok yazar tarafından da gelmiş geçmiş en anlamlı kitap olarak kabul edilir. Daha önce okumuş ya da izlemiş olabilirsiniz ama unutmayın, iyi kitaplar birkaç kez okunmayı hak eder. Aslında gerçeklerle, hakikatle savaşa kalkışan ve en sonunda ölümün gerekliliğini kabullenen Don Quixote'un hikayesini bir de bu gözle okuyun. Hayatın her evresinde farklı anlamlar çıkartabileceğinize ve daha da önemlisi hayatta karşılaşacağınız durumlarda bu kitaptan bazı sahneleri hatırlayacağınıza eminim. Orijinali 2 ciltlik çok büyük bir eser ama sizler için seçtiğim yaz versiyonu Reşat Nuri Güntekin tarafından çevrilmiş, kısaltılmış bir versiyon. Dolayısıyla 5 saat 55 dakikada bitirebilirsiniz. Şimdi yabancı klasik bir kurgusal kitaptan yerli modern bir kurgu dışı kitaba geçelim. 50 soruda yapay zeka. İnsanların yapıp makinelerin yapamayacağı şeyler var mı? Düşünen bir makine yapılabilir mi? Sadece 0 ve 1 her şeye yeter mi? Turing kimdir? Turing testi nedir? Doğanın, yaşamın, insanın programlama dili nedir? AlphaGo dünya Go şampiyonunu nasıl yendi gibi benim de videolarımda sıklıkla değindiğim yapay zekayı bir de bu konunun uzmanı Boğaziçi Üniversitesi öğretim görevlisi Cem Sayın kaleminden dinleyin, okuyun. İnsan nedir? Tom Sawyer ve Huckleberry Finn'in maceralarını yazan Mark Twain'in bu kitabı bir roman değil, deneme. İlk yazıldığında sadece 250 adet basılmış. Kitabın formatı yaşlı bir adamla genç bir adamın diyaloğu, karşılıklı konuşması şeklinde. Storytel'deki versiyonu da 2 farklı ses tarafından okunmuş. Dolayısıyla hem okunması hem de dinlemesi keyifli, zevkli olan bir kitap haline gelmiş. İnsanlar diğer makineye hayran kalır ve onu coşkuyla överler dediğim. Evet. Fakat bunu taştan yapılmış makine için
Pek söyleyemeyiz değil mi? Morg Sokağı Cinayeti. Sinema konusunda kendisini geliştirmek isteyenler için özellikle seçtim bu kitabı. Çünkü yazarı Edgar Allan Poe pek çok senaristin ilham kaynağıdır. Polisiye türünün mucidi olduğu gibi bilim kurgu türüne de pek çok katkı sağlamıştır. Morg Sokağı Cinayeti ise ilk modern dedektiflik öyküsü olarak kabul edilir. Sherlock Holmes ya da Hercule Poirot karakterlerini seviyorsanız onları yazanların ustasını da mutlaka okumalısınız ve okuduktan sonra 19. yüzyıldan 21. yüzyıla atlayarak yerli bir yazarın satırlarına da göz atmalısınız. Kan ve Gül. Fantastik bir Türk polisiyesi. Kara mizah ustası Alper Canıgüz tarafından yazılan bu romanı bir çırpıda ya da 5 saat 17 dakikada okuyacağınıza eminim. Sonra da hızınızı alamayıp şununla devam etmelisiniz. Dublörün Dilemması. Bence Murat Menteş'in en güzel romanı. Bundan tam 12 yaz önce okuduğumda Quentin Tarantino bu kitabı görseydi kesin filmini yapardı diye düşünüyordum ama bugüne kadar hala yapan olmadı. O yüzden bu yaz kulaklıklarımı takıp bu romanı bir de dinlerken filmini çekmeyi planlıyorum. Tabii burada, kafamda. 19 Mayıs'ta yaptığım Yürüyelim Arkadaşlar videosunda yürümenin faydalarından epeyce bir bahsetmiştim. Yürümenin Felsefesi kitabı bu konuyu derinleştiriyor. Yürümek iki mesafe arasında gidip gelmek değildir sadece, yaratıcı bir eylemdir aynı zamanda. Çünkü diyor bu kitap, yürüyen insan kendi üzerine çöken kaygı, haset ve korku yumaklarını çözer. Varlığını yeryüzünün ebediyen yeni olan kalbine düğümler. Yürüyoruz işte bu düğümleri atmak için. Öldükten sonra görevimin tamamlandığını nasıl anlayacağım? Acaba ölüm olmadan ölmek mümkün mü? Veya bensiz ölebilir miyim? 3 yıl önce Sivrisinek Şehirde romanını bu kanalda tanıttığımdan beri bu kanatlı yaratık katilini aramaya devam ediyor şehirde. Sembolik olarak tabii. Siz mümkünse bu kitabı şehirde değil de şehir dışında bir ağacın sessiz gölgesinde okuyun ya da dinleyin. Evet, şu ana kadar sizlere tavsiye ettiğim tüm kitapları daha önce ben de okudum ama şimdi tavsiye edeceğim kitabı yeni dinlemeye başladım. Fasafiso adlı bu kitap Teoman'ın kendi hayatına dair hikayeler anlattığı bir anı kitabı. Üstelik yazdıklarını kendisi seslendirmiş. Yaptığı rock şarkılardan zaten sesini seviyordum. Şimdi yazdıklarını da sevmeye başladım. Şimdilik iyi gidiyor, tavsiye ederim. Tavsiye etmişken hala masamın üzerinde duran ve tavsiyelerine asıl kulak vermemiz gereken İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını da atlamayalım. Gençlere, yaşlılara, öğrencilere hayatta doğru seçimler yapmaları için önerilerle dolu bu kitap. İnsan kendini nasıl yetiştirir, nasıl çalışmak gerekir, nasıl seyahat edilir, nereleri görmek gerekir, eğitimde hangi tercihleri yapmak gereklidir, ne izlemeli, ne dinlemeli, ne okumalı bölümünde 32 albümlük bir klasik müzik listesi bile tavsiye etmiş. Böyle çok çeşitli konularda tavsiyelere ihtiyacınız varsa hayatta doğru seçimler için öneriler adlı ikinci bir başlığa da sahip olan bu kitabı tavsiye ediyorum. Storytel'deki versiyonda ön sözünü İlber Ortaylı seslendirmiş. Röportaj formatında yazılan kitabın geri kalan kısımlarında ise İlber Hoca'yı Mazlum Kiper seslendiriyor. Bir de benim önerdiğim teknikle siz seslendirirseniz 3 farklı kişinin sesinden dinlemiş olursunuz, daha kalıcı hale gelir. Evet, şimdiye kadar toplam 10 kitap önermiş oldum. Eğer sadece günde 1 saat bile değil, bakın 37 dakikanızı ayırırsanız bu 10 kitabın tamamını bitirebilirsiniz 90 gün içerisinde. Gelelim en uzun süreli son 2 kitabımıza. Issız bir adaya düşsen yanına hangi kitabı alırsın sorusuna esprili bir şekilde hep Robinson Crusoe'yu alırım derim. Issız bir adada 28 yıl boyunca tek başına yaşamak zorunda kalan bir adamın hikayesini anlattığı için. Her yaştan kişinin özellikle yazın, özellikle deniz kıyısında plajda okuyabileceği ya da dinleyebileceği bir roman bu. Eksiksiz çevirisi için 19 saat 43 dakikanızı ayırmanız gerekiyor. Bizim klasiklerimizden Saatleri Ayarlama Enstitüsü ile ilgili daha önce ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Fakir düşmüş bir ailede doğdum. Buna rağmen çocukluğum epeyce mesut geçti. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bu eseri her ne kadar çocukluğu 2. Abdülhamit döneminde geçen, Meşrutiyet ve Cumhuriyet dönemlerinde de yaşayan Hayri İrdal'ın anıları şeklinde kurgulanmış olsa da adeta zamana meydan okuyarak insanların popülerliğe ve paraya verdiği önemin onların nasıl bir anda yüz değiştirebileceğinin altını bugün de çizmeye devam ediyor.
Evet, sizler için seçtiğim kitaplar böyleydi. Unutmayın, bunlar yaz için özel seçilmiş kitaplar. Yani kendinizi çok fazla zorlamadan keyifle bitirebileceğiniz kitaplar. Ve bitirdiğinizde 6 yerli 6 yabancı yazardan hem modern hem klasik, hem kurgusal hem kurgu dışı eserleri bilgi dağarcığınıza eklemiş olacaksınız. Eğer bunları 90 günde yazın sonuna kadar tamamlarsanız kitap okuma alışkanlığınız bir daha kaybedilmemek üzere kazanılmış olur. Bu hayatta hemen her şeyi kazanmak için kazanmanız gereken tek alışkanlık da zaten bu.